pantalla. Me verás también. Ah, sí. Acá. ¿Estás con el padre? Ah, quiero estar en una. ¿Qué me quita esta? Vamos a la cámara. Todo lo pide en el blog sense. Hvað ertu með þarna? Þetta svaka dóttir. Svaka frá miði sítið sem hún á annað bara. Þess að sem er stendt með í dóm núna í sumar. Já. Það er svona létt. Það er mikið að búma í fórn núna. Já. Það er nú að gera. Það er ekki. Jó. Það er rosa með að það. Ég verð að kíkja inn. Já. Búin að vera mikið að frumta einhvern trippum í haust? Já, það var aðeins svona í byrju, svo núna koma þetta þrjú hjá mér. Það voru að koma núna frá hérna Guðmundi Ásteins. Já. Eitt frá Lækjamóti, hún var sýstinni. Já. Sem ég er búin að vera síðust á, það voru Vísóki og Fröður. Já, ok. Nú var ég með eina mólagóttir hérna þegar við smörðum á hérna Guðmundi. Það er ekki sem þetta er þessu. Það er ekki bara alltaf loft hérna með Júnaðarsvöldu? Já, þetta er óða fínt. Nei, það er bara, maður er að reyna að temja eitthvað aðra og svo fyrir þetta bara stíð því og við sjáum við til núna eftir ára og hvað kemur inn aftur. Þetta er þetta veit að sjá hvað er fílilegt. Það er því aðeins. Það er aðeins í þjálfum núna. Þessi við stjúum hirtanninga í og svo bara í þjálfum. Það er það ekki inn í sjálfur. Þú voru aðeins bara að hlusta. Þetta er eitthvað sem að vera stefna með þú. Já, já, það er það ekki inn í sjálfur. Að reyna að koma þetta í sjálfur í sjálfur. Það hafa nú bara með ljós. Það er það því. Það er það ekki. Það er það ekki hægt sjálfur. Skemmtilega þess að. Spennandi að sjá hvað verður úr þessu, maður er bara stefnir svolítið brint í sjóinn að koma á nýjan stað og gaman að prófa og takast á því nýja verkefni bara. Það verður bara virkilega gaman og svolítið að vera hérna. Sýnust þeirra gott þær í útkvöldu? Með sýnust reyðlega þeirna að vera í lægilega? Þær eru alveg magnað þessu þessu. Það er ekki þessu, maður er bara valkið þegar maður leggur á staðið rétt og hvernig maður var. Fyrst ekki svona færi, sko, maður er bara haldið aftur á sér sem það sé bara dyrkendur. Já. Það er sko aða móli. Það er alveg svaka kentilegu stöðu sem hérna niður heimleiðina. Og maður er svona aðeins haldið aftur á sér sem þú segir þegar maður er að ríða framhjá ykkur. Ég mun að það sé bara dyrkendur og það er langt í land eða þá. Lendi ekki þýkur? Já, ég segi það. Sýna okkur hvað þú ert með? Já, það er hérna það er eins og nokkri hérna að spá þetta hérna þetta er hann flugur frá Barkastöðum hestu sem að ég var með á þriðja árun á Hólum. Já, þetta er vekringur þig? Þetta er vekringur, jú, hann er með nýju fyrir skil. Já. Þannig að Hinrik Bragason var með hann hérna í meistaradeildinni. Já. Og svo eignaðist núna fyrir tveimur árum og búin að vera fór með hann í námi núna í síðasta hest og vor. Já. Nú er bara stefnan að finna að keppa eitthvað á honum og koma fram með hann. Og hvað, þú ert búinn að klára hóla þetta? Já, ég er búinn með þetta reikin á deildina. Já. Og er núna bara að prófa eitthvað nýtt, eins og ég segi. Já. Búinn að vera hann í Húnavarsýslunni næstu í fjögur ár. Já. Hjá Ísólfi og Þóri. Já. Á fjölskyldunni og núna bara leggjast í Víking og sjá hvað gerist með þessunum. Já. Aðeins að prófa nýtt og komast aðeins í Ég meiri bara þess að keppni og gaman, sko. Og hver er helstu munurinn?
Það er náttúrulega í raun og veru helsti munur, það miklu rólegra kannski fyrir norðan. Já. Það svona ekki sami hamagangur hérna og hérna fyrir sunnan, sko. Mm. Það var rólegt, en það mjög gott að vera upp í dalnum, sko. Þetta út bara út úr bænum og stressinu. Og ef maður finnur það áttir að finna þér í hestur og hverju, víst mér, svona. Það svona andurplottið aðeins, svona, meira yfir túnað. Þetta bara rosalega gaman og eins og segja, gaman að takast á við nýjum verkefni. Og hvað svona, myndirðu mæla með því að fólk fari gegnum hóla og hefur það reynst? Já, þetta var frábært nám fyrir mig, fannst mér. Já. Ég tók mér þannig ás frí eftir fyrstu tvö árum og var sem sagt bara áfram á lækjamóti og fá mér í reynslu og svona pælingum sem maður kannski var búin að vera að fá í sig svo hratt að maður náði ekki að vinna úr. Já. Þannig að það var mjög gott að taka þetta ás frí og aðeins vinna úr sínum hlutum og fara yfir hvað hendaði hverju. Það er náttúrulega mismunandi knapar og virkar mismunandi hluti fyrir mismunandi knapa og gott að yfirfæra sig fyrir sjálfan sig, sko. Þannig að það var mjög gott að taka þetta ás frí og svona sjá hvað það var að virka fyrir mig persónulega. Svo þriðja árið er náttúrulega bara alveg frábært, frábæri kennarar og virkilega gaman. Núna bara eins og segja, núna maður komin út í djúpalaugina og fara að fara að sjá hvað gerist bara. Þú hefur klárað sérst gömlu leiðina. Já, gömlu leiðina, þú má segja. Já, ekki háskóla leiðina. Ekki háskóla leiðina. Nei, það er alltaf gaman og mér finnst það ótrúlega gaman að því að endurmeta sig. Þannig að það getur vel verið að maður fer þarna aftur einhvern tímann og halda sig við. Maður verður náttúrulega að halda sig við. Þetta er í staðslausri þróun hestamennskan og maður verður að vera á tánum og taka upp nýjungar og halda áfram. Já. Það er ekki spurning. Og hvað er með meira? Svo er hérna stelpa í Skagafirði sem er hérna með stóðhest sem maður er að leiða hjá mér. Já. Þessi heitir Askur. Þetta er bara efnilegur fóli. Já. Það er fólk spennandi, ég er með aðeins að hjálpa henni með hann. Hún er svona bara með hann sjálf. Já. Skemmtilegur fóli. Svo er hérna í hodninu Stígaldarssonur sem ég á. Þetta er Stígaldarsson leysjastuð. Já. Frá lækjamóti, þetta er hestur sem ég var með á hólum, hann datt úr leik. Í miður og er svona að komast í form núna aftur. Já. Byrja aðeins að trimma hann upp og svona von að vera í lægi bara og maður getur fara að koma eitthvað fram á hann. Stefnan er að sína hennan í vor. Já. Það verður spennandi að sjá hvað gerist með hann. Já. Svo er hérna í hodninu hrissa frá lækjamóti, þann trú frá því satt svaraugu. Á fimmta vikur. Já. Álíka hrissa bara og stett þessi með hann í brautina í sumar. Já. Svona lítið gerð bara og en jú, alveg ágætlega efnilega bara á. Spennandi bara. Vistu það gaman að fá hérna hross frá lækjamóti aftur og bara heima bæra þeir senda manni hesta og gaman að geta verið áfram í sambandi við það fólk, já, sko. Já. Er það blóðtengst eða? Nei, alls ekki blóðtengst. Fóruðið minn er út í Ástralíu. Já, ok. Og hérna, ég sem sagt fór í verknám til Þóris Ísforssonar. Já. Á sínum tíma, sko, frá Hólum og þetta, í dag, ég myndi segja að þetta væri bara svona fóstufjölskyldar mín. Já, ok. Þannig að þú ert eiginlega Ástrali. Já, ég er nú með þess að bara ensku, sko. Fóruðið minn er bæði ensk. Fluttu hérna til Íslands 1986 og við bjuggum fyrir norðan í Þingeyjarsýslunni og ég byrjaði með mína hestamennsku hjá honum Baldvini á Torfanesi og fekk bara bakteríuna og hef bara verið henni í hnakknum síðan og svo núna fyrir 5 árum þá fluttu ég til Ástralíu ákveð að breyta þess til þannig að það er maður varð að finna sér eitthvað til þess að hjálpa sér í gegnum þetta. Já, þú er ekki vilja fara með það. Nei, það var ekki alveg það sem ég hafði í huga allavega, ekki þá henn. En það er gaman að fara ánga, ég er búin að fara tvisa til Ástralíu og skemmtið þitt land og það eru hann að komna nokkrir íslenskir hestar líka. Já. Þannig að það eru bara aldrei að vita. Spurning hvað gerist, hvað fórstu maður að fara sér til Ástralíu eftir nokkur orð. Svo er hérna Svakadóttirinn sem ég var á áðan. Já. Yfir úr. Álitleg hrissa bara sem að, já, var stelt með í síndum. Svo eru hérna Orradóttir á 8. vetur. Það er hérna í þjálfum bara og önnur Svakadóttir. Já. Með 3 Svakadóttir hérna húsi núna hjá. Já. Húsfreyjan hérna, hún á Svaka. Já, hún á Svaka. Já. Og mikið hrifin á honum og ég hef nú aldrei komast inn í Svaka afkvæmi fyrir þetta og ég man bara eftir á landsmóti. Já. Það stundum sjálfum. En þetta er bara ágætis hross bara. Já. Allar sem ég hef komast í og bara mjög spennandi að fá að takast á við svona nýja stóðhesta og núna maður 3 þannig að maður getur svona aðeins
farið að sjá hvernig hann er að skila sér áfram og það var bara spennandi að sjá hvað gerist í brautinni í sumar. Já. En ætlaðu ekki að leggja á eitthvað fyrir okkur? Á ég að leggja á eitthvað, já. Það það ekki? Skulum fara hérna á lági og gera saman á þurft. Þetta hérna er hún heitin úr stjarnahrönn. Við köllum alltaf bara stjörnuhrönn og svo fór ég inn á gengudaginn og þá var þetta víst tvö nöfn og það stjarnahrönn. Já. Þetta svaka á áttunda vetur. Já. Svona lík, kemlík föður síður sem er hérna í horninu á móti. Já. Álitlegt, hvernig gaman að sjá hvernig hún er prófað. Það er líka trufla vinnandi menn. Já. Ég fæ að elta það eins og... Ég veit, virkilega gaman að hefra heimsókn. Ég óski ykkur öllum að gleðja að jóla. Já, sömu leiðis.